La cuenta Hilarious Children, la cual se dedica a publicar videos de bebés virales, ha mostrado el tierno momento donde una madre descubre el enojo de su bebé debido a que los ronquidos de su padre no lo dejan dormir. Asimismo, podemos escuchar los fuertes ronquidos del hombre mientras la mujer graba a su hijo y este tiene una cara de molestia por la interrupción de sus horas de sueño.